Crni zvuk je u kući, ulica brate. Master, brate, ubio si ovo. Opasan po društvu kriminala život vodio. Dijete ulice su zvali ga od dana kad se rodio. Bez roditelja odrastao u siromašnom kraju. Otac kriminalac bio i po njemu svi ga znaju. 7 godina još ima u Zenici da odleži. Upucao je nekog drota i pokušao da bježi. Kad je napunio 6 dobio je lošu vijest. Mati otišla je s drugim i još jedan težak test. Gest, zbog kojeg postao je više tužan. Nevi klinac koji nikom nikad nije ostao dužan. Od početka život tuža, loša sreća ga prati. U ranom djetinjstvu već je mogao da shvati. Svako svoje greške plati kada praznu slamu mati. Vrlo brzo prostitutka mu je postala i mati. Sam bez igdje ikog rano ostao na svijetu. Niko nije mogao ispravit već nanesenu štetu. Rastući u getu znao da se mora borit. Budućnost kakvu takvu sebi jako želi stvorit. Može cijeli svijet pokorit, obori se sa nogu. S 15 godina je počeo da dila drogu. I od jednoga slabića već je stasao u mladića. Oko njega kurve droga i svakojakog pića. Ništa više sreća sada pravu lovu broji. Na svakome uglu njegov jedan diler stoji. Svakoga se boji, znaju da je opasan i čvrst. Za policiju u zraku uvijek drži srednji prst. Policiju u zraku uvijek drži srednji prst. Uvijek drži srednji prst. Svaki sedmice sad dobiva on određenu svotu. Količina novca brate ko kad dobiješ na lotu. I korumpiranom drotu mito da bi znao štaku. Digni lovu laku ili šaku, čak i metak onda raku. Moraš hopat samom sebi a onda odjebi tebi. Crno će se pisat s lica, zemlje će te zbrisat. Zato bolje uzmi keš dok nisi postao leš. Zato bolje uzmi keš dok nisi postao leš. A on živi kao kralj, ima najjaču ekipu. Stalno samo se vozika u svom novom crnom džipu. Već je uzo svakom tipu i sa 25 novi postali su stvarnost, posjeduje cijeli svijet. Kad jednom krene dole, više povratka ti nema. Život postaje ti pakao pušanja i problema. I upravo se desilo i njemu nešto slično. Nemoj pogrešno ga shvatit, ništa nije bilo lično. Za 100 grama on je pao, šta ga snađe nije znao. Da ne ošmeka te vjeruj, sve od sebe on je dao. Ali tužilac mu reče 8 godina će dobit. Dugi robije u Zenici pa nije mogo odbit. Nagodbu sa njima, tada priznao je pred svima. I na pitanje on svako gore dole glavom klima. Jasno tad je bilo svima, drot u šaci da ga ima. Informacije da pravi sad od žmekera da prima. I dok razgovor se snima, tijelo naglo ti se znoji. Čovjek kojem vjerovo si sudbinu ti kroji. Doživotnu dobio si ni manje ni više. Sve dobro što proživio si zaborav sad briši. Svaki dan se rađa sličan tebi kriminalac novi. Koji spreman je na sve kada radi se o lovi. To su kriminalca snovi, al sve nestane i jodi. Kad te pare vode brzo liše te slobodi. A onda si na mukama jer su lisice na rukama. Neki manje, neki više s pravog puta skrenu. I sve je više oni što čak radi se u venu. Život proleti u trenu, zato živi u veselju. Ne dozvoli droga da ubije svaku tvoju želju. Završit ćeš na cesti, nećeš ima šta ni jesti. Crna hronika je glavna tema novina i vijesti. Crni zvuk, ulica brate. Crni zvuk je u kući, ulica brate. Sve sam prošao, droga, prevare, krađe, kuće, pljačke, zatvor. Sve one loše stvari koje spadaju u kriminal. Čak sam bio i navučen na dop, ali sve je tu iza mene. I jedan sam od rijetkih koji uspio. Samo vam ovo želim reći, to je pogrešan put. Vjeruj mi brate, previsoka je cijena jer uništiš sebe, cijeli svoj život. I najžalosnije od svega najviše trpi porodica. Koristim priliku da pozdravim, zahvalim se svakom homiju koji je bio uz mene kada mi je najviše trebalo. Jedni od njih su moj najveći brat Fonel. Peace brother, you always been my heart. Ake, Slaviša, Almir, cijela ekipa FM Džema, Frank the Tank, Hamazaga Plan, Fat Soul, my man, i svi ostali. Peace, I'm out. Master.